Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ yayınında Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki habernen bizim yayınımıznı başlamağa ister edim. Rus işğalcilerinden mektupnı Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov oldı, aldı. Onı işte Krasnoyarsk, Rusiyeniñ Krasnoyarks vilâyetiniñ şikâyet mahkemesi yollağan işte bu mektüp Ukrpoştanıñ, yani Kiyevniñ böyle Ukrpoşta bölüginden kelip çıqqan. Mında Refat ağağa bu meseleni şimdi biz Milliy Meclis reisimiznen laf etecekmiz, o bizle canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasıl siz qabul ettiñiz bu haberni, bu birinciden, ekinciden ise nasıl etip Ukrpoştadan işğalciler tarafından böyle mektüpler kele bile, nasıl bu imkânı yapalar? Bu yeni bir mesele degil, Ukrainada bu endi çoq sürgen böyle bir mesele. Rusiyedeki bu savcılar ya da mahkemeciler ya da polisler kendi mektüplerini Ukraina vatandaşlarına Ukrainadaki burada hakimiyetin yardımınen gönderişleri kerek, amma olar direkt göndereler. İşte maña da tünevin bu mektüp, amma Krasnoyar degil, Krasnodar vilâyeti tarafından keldi ve mektüpte dersiñ ki, mahsus böyle gülümsirek olaraq işte meni endi cezalayıp köstereler. Elbet, böyle mektüpler Ukrainaya gelmeyişi kerek. Amma çezile yavaş-yavaş bu mesele, çünki men bunı boş bıraqmadım, eveldeki kibi şimdi savcılarnen, polislernen bu çalışmalarımızı alıp barayıq. Nasıl neticeni bekleysiz? Rusiye devlet olaraq, aynı zamanda Rusiye işğalci bir devlet, Rusiyedeki bütün hakimiyet ya da devlet şirketleri Ukraina vatandaşlarına mektüplerini Ukraina qanunlarına köre gönderişleri kerek. Refat ağa, mına siznen daa laf etmege istegenim bir mesele bar. Şimdi Rusiyeniñ Gosdumasında çeşit türlü qanun leyhalarını, demek, andaki olarnıñ deputatları qabul eteler ve bu qabul etilgen leyhalar sırasında bizni meraqımıznı, yani diqqatımıznı celp etken böyle, işte, qanun leyhası, Zakon o priznaniyi fizlits inostrannımi agentami degen böyle bir Qanun leyhasını qabul etkenler, mına siziñ tüşünceñizge köre, bu nedir ve bu bizler içün angi bir risklerni taşıy, aslında taşıymı, buna diqqat etilmesi ne qadar müim? Keteyatqan senede, bu senede Rusiyede bu çoq böyle işte riskli bir deñişmeler oldı, belki bunı hepisi böyle farqına varmadılar. İşte bu Rusiyeniñ ana yasasına, konstitutsiyasına deñişmeler ketirildi ve bu deñişmelere köre Putin şimdi eger o qadar çoq yaşasa, yarın geberse bize daa çoq yahşı olur edi, amma eger yaşasa böyle otuz dörtünci seneyecek Rusiyede rehberlik yapmağa onıñ çaresi bar. Çünki konstitutsiya oña öyle şanslar bere. Ve şimdi Putin bu bütün Rusiyeniñ bir şahsiy olaraq böyle idare etkeni sebebinden, elbette, oradaki cemaatı ve bütün insanları daa çoq ziyade sıqmağa tırışa ve buña qanunlar qabul etileler. Misal içün, Stalin zamanında bu otuzıncı seneleri yüz biñlernen, millionlarnen insanları öldürmek içün o vaqıt böyle qanunlar yoq edi, amma bazı böyle neler bar edi, işte, qabaatlamaq içün millet duşmanı, daa bilmeyim, başqa devletlerniñ şpionları, öyle çeşit türlü qullanır ediler böyle sebeplerni. Şimdi sebepler aramaya kerekmey. Şimdi hepisi destek-destek qanunlar qabul etile ve Rusiyeniñ parlamentosı şimdi Putin istediğini yapa. Ve şimdi şahsiy insanlar çalıştıqları vaqıt kendilerin bu hayatnı biraz deñiştirmek içün, bazı yönelişlerini deñiştirmek içün davrandıqları vaqıt, olarğa hemen söyleyebilirler ki, sen başqa bir devletten yardım alasıñ, sen yabancı devletiniñ ajensi, agent, inostrannogo gosudarstva, ve insanları 5 senelik türmege bıraqabilirler. Bunı yapqanlarınıñ sebebi hepisinde birinci sırada bütün oradaki Rusiyeniñ toplumını böyle işte sözsüz yapmağa, hepsi sustıqlarını isteyler ve añlaşıldı ki, işğal etilgen. İşğal etilgen işğal etilgen topraqlarda, Qırımda birinciden, bu qanun daa çoq ziyade qullanılacaq. Siziñ tüşünceñizge köre, bu deste-deste böyle bu kibi qanunlarnıñ qabul etilüvi ki, olar sırasında da çeşit digerleri bar, meselâ, internet resurslarınıñ tsenzuranı, işte, almağan internet resurslarınıñ ablokası, işte, bütün ömürlik senatorstvo ve ilâhre, bu kibi qanunlarnıñ qabul etilüvi, siziñce, Navalnıynıñ zeerlenilüvi ile bağlı ola bilemi şu sırada? Şimdi Putin kendisiniñ kelecegi nasıl olacağını o qadarlıq düşüne ve çoq büyük bir qorqularda ve şimdi işte bütün er bir taraftan kendisini qorçalamaq içün bir taraftan Rusiyeniñ Duması ya da parlamentosı qabul etken qanunlar işte bütün bu cemaatnı sıqmaq, daa çoq ezmek, hepisiniñ ağızlarını qapatmaq, ekinci taraftan Putine ve onıñ komandasına daa ziyade böyle qorçalamaq mehanizmler orada yasaması ve Putin şimdi Rusiyeniñ Cumhurbaşqanı ya da Rusiyeniñ prezidenti işte bu vazifeni bıraqqan soñ bütün hayatınıñ soñunacek senator olıp ve orada bile işte iç suçlanmaycaq şekilde çalışabilir deyip öyle qanunlar qabul ettiler. Amma Amma bunı, bunı birisi, dünyada bu şeyler çoq olmuştı, başqa devletlerde de olmuştı, Çilide, başqa yerlerde. Yeni eger hakimiyet gelse ve demokrasi qurulsa, o vaqıt bu qanunları hepisini yoq eterler. Putinni şimdi hiç bir qutaracaq mehanizmler endi yoq. Biraz sürerler onıñ devirini, amma soñunacek qutarması yoq, çünki her bir yerde endi qolları qanın içinde. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, bizle bağıp, bağlanıp izaatlarnı bergenimiz, bergeniñiz içün. Men ümüt etem, biz daa siznen bağlanır ve yıllarnıñ neticeleri aqqında bir yayın yaparmız, inşalla, yañı yılğa qadar. Körüşkence, Refat Çubarov, Milliy Meclis reisimiz bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise bu köpürlerni yapmağa devam etemiz, işte, işğal etilgen Qırımdan vatandaşlarımıznı bağlap ve qıtadan ve yılnıñ, işte, seneniñ neticeleri, bizim muvafaqiyetlerimiz ve muvafaqiyetsizliklerimiz aqqında ve bugün bizim yayınımızğa Edem ağa Dudakov bağlanmalı, Qurultay delegesi ve Sinaver ağa Kadırov bağlanmalı, Milliy areket iştirakçisi. Olardan birisi barmı bizim bizle şimdi canlı yayında? Sinaver Kadırov bar eken bizle canlı bağda. Şimdi Sinaver ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Sinaver ağa, daa yayınımızğa şimdi Edem ağa Dudakovnıñ da bağlanmasını bekleymiz. O bizge bağlanıp, yılnıñ neticelerini qısqadan böyle muzakere etermiz. Amma eñ baştan sizge sorayım, bu yıl yahşılıq ne oldı? Ne yahşı şey, bir yahşı şeyler bizim içün oldımı? Neni qayd eter ediñiz? Yani bizim küreşimizde, elbette ki, ve Qırım qaytarıluvı yolunda. Afsus ki, böyle aytılacaq qadar areketlerni körmedik, areketlerniñ neticelerini körmedik. Ayrı köz ögüne alacaq olsaq, bu tekrarlanğan, yani yañıdan. Allo. Üzüldi, ne yazıq ki, bağımız. Sinaver Kadırov bizle canlı bağda edi, onı daa bir kere bağlamağa tırışarmız. Sayğılı dostlar, biz siz de bizim yayınımızğa qoşulıñız, çünki biz bu köpürlerni böten yerge yapmaymız. Elbette ki, bizle, bizim içün sizle bağ tutmaq çoq müimdir. Mına, Qırımdan vatandaşlarımıznıñ fikirleri ve qıtadan yapılğan fikir, yapılğan işlerniñ fikirlerini bir arağa toplap, bazı şeylerniñ ne içün yapılmağanını ve bunıñ üzerinde angi bir, bilmeyim, deñişmeler, angi bir yañılıqlar işlep çıqarmaq mümkün olğanını laf etmek çoq müim, Edem ağa Dudakov ğaliba şimdi bizle bar. Qurultay delegesi Edem ağa, selâm aleyküm, afiyetler olsun. Suqlanmışman, onıñ içün. Alla sağlıñızı bersin, Alla şifa bersin. Amma şunı söyleycem, bardağıñız pek dülber. Öyle mi? Begendik. Edem ağa. A, da, doğru. ATRniñ bardağı zaten. Edem ağa, bu yılnıñ neticeleri aqqında laf etecek olsaq, Qırım içün yani bir yahşılıqlar issettiñizmi bu yıl devamında yapılğan yahşılıqlar oldımı? Neni qayd eter ediñiz? Yahşı haberlerden başlayıq. Torunımız doğuldı Kiyevde, amma barıp olmayıq bu pandemiyanen. Amma endi 9 aylıq oldı. Maşallah. Mana 9 ay barıp olmayıq. Çünki Alla saqlasın, özümiznen bir hastalıqqa varmayıq dep. Bunıñ içün böyle sağ-selâmetmiz, anam sağ, 89 yaşına, işte başqa böyle körüşüvler, dostlarımıznen körüşemiz, o qadar. Ya Qırım qaytarıluvı yöñelişinde mına siyasiy böyle meselelerni köz ögüne alacaq olsaq, yani qırımtatarlarnıñ davasını köz ögüne alacaq olsaq, neni qayd eter ediñiz? Angi bir muvafaqiyetlerni qayd etmek mümkün ya da angi bir muvafaqiyetsizliklerni, yani bir yerge adım ögge attıqmı ya da aksine artqa kettik? Bu yedinci yıl endi kele, işğalniñ yedinci yılına yaqınlaşamız. Ebet, Qırımda vaziyet yengil degil. Çünki çoq yaşlarımız apishanede, basaylar, yañı qanunlar çıqay, böyle rejimge qarşı çıqqanları basmaqnı yengil olsun dep. Bunıñ içün, elbette, yengil degil. Ne yapmaya kerek? Elbette, köremiz, mana sanktsiyalar bir tarafından, elbette, bu ükümeti yavaştan-yavaştan belkim ezeler, Lâkin o da öz tarafından yañı qanunlar çıqarıy, çünki rejim saqlamaq, olarnıñ yolbaşçını saqlamaq ve olar duyaylar ki, devletniñ kendisinde oppozitsion çoqlaşıy. Bu var, bu bir evel birinci yılları Putin degende internette episi bir 90 faizi yahşı dep yazar edi, sağ olsun Putin dep yazar edi, şimdiki vaziyette böyle ükümetin resurslarınıñ içinde bu rejimi yamanlağan pek çoq adam. Elbette bu Facebook. Facebookta çalışqan, Facebooknen qullanğan insanlar bu progressiv insanlar demeye mümkün, amma Daa dört yıl evelsi bu şeyler yoq edi, endi mana peyda oldılar. Bu belki bir bir plüs desem olacaq bu milliy areketimize, lâkin Kiyevde bu avtonomiya aqqında qanunlar qabul etmegenine biraz biraz ağır oluy bize. Çünki eger olar o qanunları eger qabul etseler, avtonomiya, tamır halqtan endi avtonomiya da verseler, belki vaziyetimiz biraz yengil olur deyim. Çünki o vaqıt çet devletler, Avropa devletleri daa beterden belki basar eder bularğa dep ümüttemen. Amma böyle alğanda, elbette, press konferentsiyasını baqqandırsız, biz de bir-eki baqtıq, Onı, o şeyleri körsetmey. Aynı dersin, er bir şey yahşı. Amma men belesem, yahşılıq az. Yahşılıq az. Onıñ içün dünyayı yañı tanklar, yañı bombalar düşünip taptıq, dep qorqutmaya tırışıy. Siziñ tüşünceñizge köre, mına siziñ tüşünceñizge köre, aytıp keçken bazı meselelerimizniñ alâ daa çezilmey qalğanı eñ çoq neden bağlı, yani nenen bağlı, sebepçi nede, mına bizim meselemizni alacaq olsaq, qanun leyhaları meselesini alacaq olsaq, mına altıncı yıl keçti, biz yani bu aqta çoq yıllar devamında aytamız da, o qadar çoq aytıldı ki, zaten bu mesele o qadar çoq köterildi ki, endi artqa qaytmaqnıñ da İmkânı yoqtır, sadece ögge, amma ögge ketecek içün de bir sıñırlanuvlar, ne yazıq ki, ögümizde peyda oldı. Nenen bağlı bu siziñ tüşünceñizge köre? Birinci sebepçiler nedir? Ukrain halqı da azır degil deyim men bu şeylerge, çoqusı. Ükümeti de öyle. Er bir halq kendi oşağan ükümet saylay, yolbaşçını saylay. Bizim, misal içün, milliy areketimiz 50 yıl Sovet ükümeti yıqılınca oldı. Ondan soñ daa 20 yıl devam etti, 25 yıl. Buların tek doqsanıncı yılda başladı desek. Bir-eki, elbette, milliy areketçileri bar edi, Çornovol kibi soyları, amma az edi. Bize baqqanda az edi. Çünki biz ifaq millet olsaq da, bizde çoq edi olar. Balaban millet olsa da, 50, o vaqıt Sovet ükümeti vaqtında 60 millionlıq halq olğanda da olar pek az çıqardı. Men bileysem, azır degil. Bu Yedisan vilâyetinde olğan, mana Novoalekseyevkada olğan neleri, vaziyetleri baqsaq, aynı desen, işte bu Ukrainanıñ bu qıbla taraflarında, şimaliy taraflarında, doğu taraflarında Rusiyadan kelme halq pek çoq. Onıñ içün olarıñ istegi, olarıñ siyaseti, olarıñ dünya körmesi Rusiyenen bağlı. Bu, men bilesem, bir 30 faizdir. Onıñ içün bu balaban küç. Bunıñ içinde, elbette, bizim meseleni çezmeye qorqaylar bir taraftan, Rusiyadan qorqaylar ve olarıñ ümütinde, mana bular şimdi biz Qırım'a, işte bu halq añlar iken da Ukrainaya qaytmaya bir imkân etmeye eterler dep tüşüngenleri bu bu kendi kendilerini aldatıylar. Bu olmaz bir vaqıt. Çünki mındaki bu ruslarnen bağlanğan halq olar bir vaqıt Ukraina tarafdarı olmaz. Amma olar kendi tüşüncesile buları kendilerine kendi tarafçıları dep çekmeye isteyler. Bu işte kendi kendilerini aldatıylar. Em de içinde bu Medvedçuk tarafdarları, olar da bayağı bir küç. Elbette, olar da bizde ayaq süreyler. Ekinciden, Rossiya kendisini, kendisi, kendileriniñ şpionları para bergen deputatları bar. Elbette, bu taraftan çezmesi, bizim problemanıñ çezmeligi pek qıyındır. Sinaver ağanı keliñiz bağlayıq, bizge ğaliba qayttı. Sinaver ağa, eşitesizmi şimdi? Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Edem ağanı köresizdir endi. Yoq, onı körmeyim, eşitem. Amma o da biz ile canlı bağda. Sinaver ağam, siz nasıl işte muvafaqiyetlerni ve muvafaqiyetsizliklerni qayd eter ediñiz ketken endi 2020 senesinde? Keçken 2020 senede böyle aytılı neticelerni qayd etip olamayım, çünki ondan ögüne de bar edi bu Birleşmiş Milletlerniñ tarafından qabul etilgen rezolütsiyalarda Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yasaq etilmek meseleleri köterilgenini ve olar o rezolütsiyalarnıñ, qararlarnıñ neticesinde bu qaysı bir neler qabul etile edi. Amma bundan ğayrı, bundan ğayrı qaysı bir, aytayıq, böyle aytuvlı ya da böyle bir bizge, aytayıq, böyle vade körüngen dayın bu devlet tarafından qaysı bir qararlar körülmedi ve qabul etilmedi. Biz zaten bunı Edem ağanen de aytıp keçtik, bu qararlarnıñ qabul etilmegenine işte ümütlerin kene de besleymiz er yıl, er yıl olğanı kibi kelecek sene olacaq dep. Men, men bir meseleni de seçip aldım siznen laf etmek içün, zira ekiñiz de bu meselede işte bilgileriñiz çoq mevcut, bu suv meselesi, çünki bu yıl biz pek çoq Qırımda Suv ile vaziyetniñ ne qadar ağır olğanını yayınlarımızda muzakere etip laf ete edik. İşte, eñ baştan Edem ağa sizge bermege söz ister edim bu mesele boyunca, çünki çeşit türlü böyle fantastik ğayelerni işte seslendireler, Putin olsun, andaki işte bu işğalci Aksönov ve ilâhre, amma suvnen vaziyet ve mesele çezilmey. Yani böyle ketecek olsa, Qırımnı 21 senesi ne bekley bile? Aytmaya qıyın, ne bekley. Bu vaqıtacez daa yağmurlar olmadı. Onıñ içün bizim Bağçasaray suv anbarı bile boş. Onıñ içinde şimdi pek çoq quyu qaza edi. O quyudan pompalarnen çıqarıp Aqmescitke suv vermege isteyler. Amma bunı bilmek kerek, ne qadar dibinden suv çoq alsaq, o qadar yerin üstü de quruy. Bu, elbette, özüñiz añlaysız. Çünki bütün özenler qurudı. Onıñ içün ne olacaq? Bu köy hocalığı ne olacaq? Nasıl etip bu adamlar suv meselesini nasıl çezecekler? Bu, elbette, bir qıyın vaziyet. Böyle fantastik proyektleri pek çoq olarnıñ. Tez-tez suyu, tuz, deñiz suyunı alıp, tuzdan ayıracaqlar, onı verecekler. Endi Putin aytqanına köre bu pek paalı. Endi quyu qazaylar, amma gemideki su da pek az. Eger onı suyu debitten çoq alsa, su tuzlanıy. Çünki deñizden çekmeye başlay. Bu problem bar. Eger tikaran tuz kelse o dipneki sularnıñ içinde, o suyu temizlemek soñ bir qaç bir yüz yıl kerek olur. Bu problem, bu ekologik probleması olıp çıqmaya mümkün, bu katastrofa tarafından. Amma, ebet, bu meseleni Ukraina qattı turmaq kerek, çünki halqımızı basaylar, apishanede oturğanlar pek çoq. Suv meselesi de, bu da bir işğalcilerge basım degen bir şeydir. Sinaver ağa, siz nasıl tüşünesiz? Sinaver ağa, siz nasıl tüşünesiz, bu suv meselesi, Şimaliy Qırım kanalından suvnıñ işte berilmemesi işğalcilerge böyle keskin ve semereli basqıntı olaraq şimdi oldımı? Bu basqıntı dep aytmağa mümkünmi? Semereli bir basqıntı. Bilesiz, basqıntı şekilinde ya da qaysı bir işğalcilerniñ alını beterleştirilgen tarafından baqacaq olsaq, ebet, o em basqı, em de olar qaysı bir ağırlıqlarğa ağırlıqlar çekeler. Lâkin men bellesem, biz bu meselege biraz başqaca endi baqmaq kerek. Bu meselege başqa bir qıymet kesmek kerekmiz. Niçün degende, keliñ baqayıq, işğalciler eger de bu suvsuzlıqnıñ neticesinde qaysı bir ağırlıqlar, bu aytuvlı ağırlıqlar çekken olsalar, Qırımnıñ nüfusı bu işğal yıllarınıñ içinde daa arttı. Doğrumı? Ebet. Eksilecek yerine asılında suv, suv, suv daa beterleştirmek kerek edi vaziyetni de, bu onıñ nüfusı artmaqtan ğayrı eksiltmek kerek edi. Ve men bellesem, men bellesem, birinciden işğalcilerniñ maqsadı, maqsadı bu yurtumızdan, yani Qırım yarımadasından qırımtatarlarnı qaçırmaq ve bütün bu ağırlıqlar olsun, bilmeyim, başqa bir şeyni bağlamaq kerek olarnıñ taktik meselesini ve nisbetten bizlerge qarşı işletken adımlarnen. Bu, elbette, mümkün, Edem dostum aytqandayın ekologik meselesini, men belesem, olar o meselelerni kene de Ukrainağa qarşı işletecek olalar, halqara meydançıqlarda ekologik katastrofası diye, suvsuzlıq diye, bilmeyim bir şey, insan aqları meselenen bağlamaq ve aksine bu meseleni, bu meseleni Ukrainağa qarşı işletmek. Onıñ içün men bellesem, men bellesem, biz bu meselede aqiqaten de halqımız añlamaq kerek, ne qadar ağır vaziyette olsa bile, biz bu suvnı bermemek tarafdarı olmaq kerekmiz ve, ve ne qadar ağır olsun olmasın, yurtumızda, yurtumızğa sarılıp, sarılıp qalmamıznı tırışmaq kerekmiz. Edem ağa, halq. Buyurıñız, fikriñizni soñuna qadar aytıñız. Men böyle ekseriyetnen aytıp keçtim. Edem ağa, halq bu ağırlıqlarğa azırmı siziñ tüşünceñizge köre? Episi azır demeye mümkün degil, lâkin çoqusı azırdır, men bellesem. Añlay. Ne olsa, bizim halqımız añlay. Bu mesele bar. Çünki biz de mında bekâr oturmayıq, biz de añlatıyıq halqımıza bu problemi. Elbette, qaytmaq bu trendni halqımıznıñ içinde büyük. Onıñ içün, misal içün, bu elektrik probleması çıqqanda da halqımız onı añlap qabul etti. Olar pek açuvlanmış idiler, pek böyle protest olıp çıqar, çıqtılar, amma bizim halqımız añlandı, ne, ne sebepten bu iş oldı. Onıñ içün aytmaya bile biz quvanamız demeye til çevirmey. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler ekiñizge de. Sinaver ağa Kadırov, Milliy Meclis Qırımtatar milliy areket iştirakçisi ve Edem ağa Dudakov, Qurultay delegesi bizle canlı bağda ediler. Büyükten-büyük teşekkürlerni bildirem, sayğılı dostlar. Men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem, ne yazıq ki, bir qaç daqqadan soñra, çünki sizlerni Zaman informatsion programması qarşılaycaqtır. Orine Seytumerova, menim meslekdeşim, sizlerge soñki haberlerni tarif etecek. Soñra biz bu studiyağa qaytıp, annen şu haberlerni muzakere etecekmiz. Bizle oluñız, körüşkence.